Hello sopite ho, keima Lelen. Laurel, Maryland State, America a ka um in. Tuletu hin Maryland State a eimi in 10 tabang ka mu uvin. YouTube channel kahin sem nom na hi sot ahitan, ahinlah thusei lasah social mi kahi lou jeh in, kei dingin ahung hahsa jin. YouTube channel kahin sem lo nomna pipen chu ahile, khat le khat kijahmat tona, chule America a cheng eimite ho khosah dan, chule agam mite sapkangte ho khosah dan. Singjul jong akimu e. Maryland State keiho chenna thusim chomcha ini veu hite, kakipah e. Maryland State hi America gam Atlantic twikhanglen panga aumin, Virginia, West Virginia, DC, Pennsylvania, Delaware State ho toh aki boundary in ahi. 16th century lai Europe ho hung masangin hiche muna hin Iroquois, Sioux, chule Iroquoian mite ana cheng uvin ahi. Maryland State hi US original colony lah a khat ahin, hiche state hin phutdoh pa George Calvert hi Catholic houmi ahi jeh chun, England gam a Catholic sakho hou theilou ho nomtah a Catholic hou ahou theina diuva Maryland State hi 1634 chun ahin phutdoh in ahi. Nomtah a kum ija ham achen jouvin Europe a kon Pilgrim ho le Puritan Catholic hou juilou ho ahung chenglut uvin, hou kibang lou ahi jeh uvin sotpi ana kiboi uvin ahi. Maryland General Assembly in 1649 kum chun Act Concerning Religion Bill ana pass uvin, hiche thu pass chu ahile, koitabang Maryland State sunga chenga hou thu a kinahna le kikhanna hin sem aum le kileusah ding ahi ati. Maryland State hi twikhanglen pang ahi jeh chun, ja, jamom, tobacco ahin tu le kivahna neh kiholna keu hilouvin, state dang ho jong ahin supply thei uvin, a business u ahoi lheh uvin, natong mi akivah jeh in England gam a natong ding mi akilah uvin, chujouvin Africa gam a jong soap akilah uvin ahi. 1760 kum chun Maryland le Pennsylvania state border jeh in sottah ana kiboi uvin ahi. America Civil War jouvin Maryland state in jong Industrial Revolution a ajao uvin, lampi, rail lampi chule seaport ho ahin kisem hoi uvin akhangtou lheh uvin ahi. State neocha ahi vangin tuhin agam a cheng ho natoh ding jong atamin, themjilna lampang jong institute le university ho tamtah aumin ahi. Chule America state lah a jong household income sang loi in apangin ahi. Maryland hi 30,133 kilometer in alenin, Annapolis hi state capital ahin, state population hi 6.2 million 2021 census dungjuiyin. Larry Hogan hi state governor ahin, O'Reilly hi state vacha ahin, I Susan hi state pahcha ahi e. Europe te ho ahung kichonlut bangin, Maryland state a eimi hung kichonlut masapen chule eimite dinga lampi hin sem masapen chu Pa Paolen Kipgen ahi. Ama hi 1998 kumin ahung cheng panin, aji achate toh Pathen min panin tuchanin akhosa uvin ahi. Seikhel seival ho chunga khat le khat kingaidam hiutin, mailama jong video le vlog chomcha cha hung kisem ding ahin, ini veu hite. Ave ho jouse chunga kipa thu kahin sei e, kakipah e.